le gusta mucho Manolo Escobar, y por eso hemos puesto hoy esta canción para abrir la sección gastronómica con Edu Sánchez. Chef, muy buenos días, Edu, ¿qué tal? Ay, por favor, qué alegría. Buenos días, pues yo te voy a dar otra, ¿vale? En primicia. He sido seleccionado para la primera cofradía de la Comunidad de Madrid del cocido madrileño, como los más expertos en la materia. Pues... Esto se presentará dentro de poco en la Comunidad de Madrid con la presidenta y todo. ¡Hala! Eso para que pongas esa musiquita, pues... que además es cocido madrileño. Enhorabuena, felicidades. Edu, ¿te lo esperabas? No, lo que pasa es que, bueno, es un chaval que venía mucho a las cositas, he hecho algunas cosas con él y llevaba desde este verano queriéndome dar una sorpresa y, bueno, es lo que hay. Pues qué Así bien. Que, bueno, pues sabes tú que me gusta mucho todo esto, pues ¿cómo le voy a decir que no? Bueno, pues así cuéntanos. Ahí estamos seleccionados aproximadamente 30 personas. Nos vestiremos de chulapo y todo, no puedo dar más noticias, ya te informaré, pero va a ser una pasada. Pero que sepáis que mi tema siempre ha sido cocinero Edu, siempre con los mejores. Bueno, ahí seguimos dando lucha, ¿no? Pues muy bien, y con los mejores estás, Edu. Tenemos a los oyentes ya esperando a que nos cuentes, porque además tampoco he adelantado hoy mucho en el inicio del guión. Una receta que está riquísima y sencillita. Venga, vamos a ver, sencillita, sí, vamos a ver, todo el mundo le gusta el paté, pero el paté, el foie francés, eso que todo el mundo lo untamos en Navidad o en fiestas, que es carísimo y podemos hacerlo en casa y además muy rápido en el microondas. Vamos a ver, el foie sale de un pato, ¿de acuerdo? Ese pato le tienen que enfermar, suena mal decirlo, pero le producen una enfermedad que hace que el hígado sea incluso mayor que el propio animal. Y por un tubo le van alimentando de manera que ese hígado pues se va haciendo grande y luego lo sacrifican. Y bien, de ese pato que es francés, como he dicho antes, sale lo que es el magret de pato, que es la pechuga. Esa pechuga, si se macera, se deja en sal, saldría el jamón de pato y el muslito, el confit de pato. El confit es esos muslitos que prácticamente, dejándolos incluso curar, como he dicho antes, se cuecen en su propia grasa. Pero hoy vamos a hablar solo del foie gras, hígado de pato. Bien, lo podemos comprar por internet, lo podemos comprar en las tiendas gourmet y nos llega el hígado en casa. ¿Qué tenemos que hacer? Ese hígado viene formado en 2 módulos. Tenemos que curarle un poco. Le atemperamos con guantes de látex, vamos quitando unas venitas que tiene, que él, por supuesto, una vez que está elaborado, nos facilita incluso que no salgan esas venitas desagradables en el pan. Una vez que lo tengamos desvenado, lo cubrimos un poquito con leche, aproximadamente 2 horas, para que se desangre y se blanquee. Lo cogemos, lo limpiamos con un papel y ahora lo tenemos que macerar. A partes iguales, cogemos una copita y en esa copita tiene que ir a partes iguales brandy, oporto y cointreau. Y se lo añadimos encima sal y pimienta y una cucharadita de azúcar. Lo dejamos marinando aproximadamente 4 horas. Y ahora, bien, lo cogemos, lo escurrimos un poquitito, lo extendemos en papel film y lo que hacemos es un rollito, como un caramelo. Bien, cogemos el microondas. Esto se hace al baño María en el horno o, como yo voy a decir, en el microondas. Cogemos en el microondas. Aproximadamente esos hígados suelen pesar 600 gramos. Bien, cogemos ahora mismo y le metemos en el microondas 45 segundos. Una vez que hemos sacado 45 segundos, con un bolígrafo o un rotulador, marcamos para saber si le hemos dado la vuelta. Y le volvemos a meter otros 45 segundos. Una vez que lo sacamos, lo que hacemos que es, lo pinchamos, volvemos a envolver en papel film y lo metemos de un día para otro en la nevera. ¿Para qué? Para que vuelvan otra vez las grasas a unirse. En definitiva, al día siguiente cogemos este rulo, que es como nos venden el foie mi-cuit, que es como realmente se llama, que es foie semicocido, y lo laminamos con un cuchillo templado sobre un pan. Esto le podemos añadir un poquito de mermelada de frutos secos, un poquito de salmaldón para encontrar un crunch en la boca,
podemos añadir también un poquito de polvo de frutos secos y esto, creerme, es espectacular. Diferencia comprándolo nosotros, nos puede costar 30 euros, 35 euros si tenemos solamente con un hígado para todas las fiestas. Si esto se nos ocurre comprarlo, tenemos 70, 80 o 90 euros. ¿Ha quedado claro? Ha quedado claro. Ya me están preguntando por aquí, Edu, ¿se puede congelar el paté de hígado? No hay ningún problema, ¿vale? Si yo digo paté, es una vez que lo hemos transformado, si no sería el foie. Tanto de una manera como otra, efectivamente, se conserva. Pero ¿qué ocurre? Que esto, como es materia grasa pura y dura, en el frigorífico, esto nos aguanta meses. No hay necesidad de congelación. ¿Y cuándo se sabe que el paté está malo? Me pregunta otro. El paté está malo, es muy difícil saberlo, porque como he dicho, el mayor, vamos a ver, a la hora de curar estas cosas, el azúcar es un conservante, lleva un montón de conservantes. Otra cosa que esto se quede, le vaya dando el aire, que esto no va a ser así, y puede coger un color verdor e incluso oler. Pero estamos hablando de meses, que eso es casi imposible, porque esto está tan rico que esto dura poco. Pues nos ha encantado, Edu, la receta de hoy. El próximo viernes vamos a seguir con menús, ¿no? De cara a Nochebuena, Nochevieja, todo esto. Por supuesto, no solamente tenemos que acabar bien el año, hay que empezarle muy bien. Entonces vamos a hacer este tipo de cositas, que además haciéndolo, como yo digo, va a salir espectacular y sensacional, como yo digo siempre, y lo vamos a anotar en el bolsillo. Que eso es muy importante. Edu, muchas gracias y hasta el próximo viernes. Buen fin de semana. Abrazote para todos, chao. Adiós.